Udah nya. Kemuliaan kepada Tuhan kita. Amen. Shalom, shalom, selamat pagi. Haleluya. Okey, salam selamat pagi. Uh, aku deka macha uh, firman Tuhan pagi tu ke dikirim pastor pagi tu. Sungguh sangat uh, sungguh sangat me, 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 membangun eh, membangun iman kita. Haleluya. Mazmur 148 ayat 1 ayat 11 dan 14. Puji Tuhan, puji meh Tuhan ti datai ari serega. Puji meh iya ba endor ti pemadu tinggi. Puji meh iya, o kita bala raja enggau semua mensia, bala anak raja enggau semua perintah ti bukai. Indu ke biak enggau orang ke bujang, orang ke tuai enggau bala anak mit. Awakka semua sida muji nama Tuhan, laban semina nama Iya aja dikemesaika. Laban mulia Iya ari atas dunya enggau serega, Iya meri pengering ngagai nembiak Iya, ngambika sida muji Iya, iya nya orang Israel ke balat dikesayau Iya. Puji Tuhan! Amen! Haleluya! Arap kita muji Tuhan. Ah, kita uh, senyum, senyum kiba kiba kanan ah. Okey, haleluya. Beri senyuman yang terbaik untuk Tuhan pagi hari ini. Haleluya. Semoga menyadi semua dalam pengrindu Tuhan. Lagu puji namanya enggau ati gaga. Betabi jari semua aku rindu. Aku deka nyembah Nuan Tuhan sepemanjai umurku ya Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemanah Nuan ya Tuhan ba pengidup kami. Ketegal Nuan ya Tuhan kami hidup, kami boleh penghidup, boleh penghidup ti meruan. Nya ke diasai kami ya Tuhan. Haleluya, haleluya. Haleluya. Yes, Lord. Haleluya. Haleluya. Yes, Lord. Haleluya. Ku pandang kemuliaan-Mu, Imam besar maha agung. Kaulah pemilik hidupku, Yesus Kristus Tuhan. Sujud di depan tahtamu, taklukkan seluruh hidupku dalam tanganmu penebus, Yesus Kristus Tuhan. Tiada satu pun yang luput dari karya kasih-Mu yang mulia. Bagimu segala pujian, hormat kemuliaan. Engkau Tuhan. merendahkan diri di hadapan-Mu Bapa. Karena Engkaulah Tuhan yang mulia. Hanya Engkau yang mulia ya Tuhan. Dan patut dipuji, patut disembah. Haleluya. Haleluya. Madah ngagai iya. Oh, madah ngagai Tuhan. Oh, iya bisi enggau kita ditu. Iya pengelepas kita. Iya pengelepas kita. Jesus. Tumbai kami Tuhan, tumbai kami Tuhan. Oh, nara dua Tuhan. Bagi anak domba berkuasa selamanya. Haleluya. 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 Bagi anak domba yang duduk di takhta. Haleluya. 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 Bagi anak domba, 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 berkuasa selamanya. Dalam nama Tuhan Jesus, Anak Domba Jesus Kristus, Ia ti nyadi Raja belama-lamaya. Oh, Ia ti betakhta di serega enggau ba dunya, lalu ba lubuk ati kami. Jesus, oh ti ari atas semua. Terima kasih Tuhan. Ia ti layak nerima semua puji. Ia ti layak nerima semua basa. Ia ti layak nerima semua mulia. Tuhan, kami mengagungkan nama Tuhan. Kami meninggikan nama Tuhan. Kami ngemesaikan nama Tuhan. Semua mulut deka ngaku. Semua patung deka besugang. Oh, ngaku Jesus Maharaja. Oh, nyembah Jesus mah nyadi ke Allah Ta'ala. Tuhan Jesus. Semua semua kuasa milik Tuhan siku aja. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus, Tuhan kau pelepas kami, kami dah besampi. Amen. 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 Tuhan kitai badas. Amen. Pemadas Tuhan terus diasai ke kitai. Lalu enggau tu ku ngangau ke semua bala anak-anak kitai ti ngagai Sunday School. Okay, ngasuh semua bala anak kitai datai ke mua. Ya, kitai deka uh, uh, besampi ke semua bala anak kitai. Enggau bala cikgu sida iya. Okay, cikgu ke tanya iya mai bala anak iya. Amen. Wow, rindu meda bala anak kitai datai ya. Hai. Okay. Tuhan Jesus, terima kasih ke semua bala anak-anak kami ke ditu Tuhan. Lalu ku besampi awak ke nuan merekat tiap iku sida iya indah lebuh sida iya datai ngagai uh, sekolah ngaba Sunday School. Aku besampi awak ke jari nuan terus enggau sida sida iya Tuhan Jesus. Awak ke nuan merekat tiap iku sida iya. Berekat pengajar sida iya, bala cikgu sida iya Tuhan. Beri penemu dalam ngagai sida iya ngajar semua bala anak Tuhan Jesus nempa ngaga sida iya nitihka leka jaku nuan. Lalu leka jaku nuan terus nyadika lalau tenggau singkang pengidup sida iya. Berekat bala anak kami. Berekat tiap iku sida iya. Awakka dikesemaka ati sida iya baka tanah ti ami. Leka jaku ti diajar terus terus betumbuh ba ati sida iya. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami enda besampi. Semua nyebut Amin. Tuhan berkat. Okay. Okey pagi tu uh, Pastor Philip mai jaku Tuhan pagi tu lalu ngau tu ngangau ke Pastor datai ke mua. Amen. Okay. Terima kasih Pastor. Lalu selamat pagi ngagai kita semua. Haleluya. Shalom semua. Okey, puji Tuhan kita ulih datai begulai uh, sembiang datai ke gereja secara fizikal. Kau percaya nya kasih anugerah Tuhan ngagai kita, amen. Jadi hargai masa, hargai waktu, hargai kesempatan, peluang laban kita udah nyuka dua, lebih dua tahun kita nak boleh datai. Ya, kita ngena online aja tapi ya terima kasih ngagai Tuhan. Ya, tu dah merekat ke kitai lalu keadaan kitai makin hari makin manah. Aram enggau aku besampi. Haleluya Jesus. Tuhan terima kasih pagi tu kami nyediaka tubuh jiwa roh kami nyambut serta nerima jaku nuan. Ajar ti datai ari nuan. Terima kasih Tuhan jaku nuan madah semua janji semaya nuan tu udah disebut ke nuan ngagai genap iku kami nadai siti utai nya enda digenapi nuan. Semua nya deka dikamat lalu nyadi ba pengidup kami. Terima kasih Tuhan ke pemanas nuan ba bungkur balut semua bala kami bela ke jaku nuan ti dipansut nya penuh enggau urapan, penuh enggau kuasa lalu mai pengidup ngagai genap iku kami ke ninga lalu nyambut nya. Jesus terima kasih. Kami ngelaluka penatai hadirat nuan ba tengah-tengah pengidup kami. Laka nuan Tuhan ngasuh kami mereti agi jaku nuan baka ke pagi tu. Puji ke nama nuan. Dalam nama Jesus, dalam nama Jesus kita semua udah besampi. Amen. Amen. Haleluya. Jadi pagi tu aram enggau aku muka ba Luke bagi 19. Ya. Ayat 1 ngagai ayat 10. Ti anak mit selalu mai sida ninga cerita tu. Ya, serta orang paling pendek uh, orang kerdil param Iban. Okey. Nya siku orang ke bernama Zacchaeus. Okey. Luke bagi ke 19 ayat 1 ngagai 10. Aku macha nya belubah-lubah ke kitai. Lalu aku percaya kita endang udah hafal amai cerita tu. Tang bela ke pagi tu kita ninga iya sekali agi. Jesus lalu datai di Jeriko, tang iya enda bemalam dia. Nyadi nengeri nya bisi siku orang ke benama Sakius. Iya tu kepala orang ke ngumpul chukai, lalu iya orang ti kaya. Tiga, iya nguji meda sapa orang ke benama Jesus, tang laban orang kelalu mayuh, iya enda ulih meda Jesus laban iya baruh. Empat, nya alai iya lalu belanda dulu ari bala mayuh, lalu niki sepun kayu deka meda Jesus ke deka mansa. Lebuh Jesus datai ba endur nya, iya engkadah lalu bejaku enggau Sakius, Nurun jampat, Sakius, laban aku enda tau enda diau ba rumah nuan sehari tu. Nya alai Sakius lalu beguai-guai nurun, lalu gaga ati ngelaluka Jesus. Ayat tujuh, Semua orang ke meda nya lalu belabuh mut-mut. Ku sida, Iya nyadi temuai orang ke bedosa. Sakius bediri lalu bejaku ngagai Tuhan, Tuhan, aku deka meri setengah ari semua reta tengkira aku ngagai orang ke seranta, lalu enti aku bisi udah ngakal orang, aku deka mulaika utai nya empat kali lipat. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Ayat semilan, Sehari tu, pengelepas udah datai ba rumah tu. Laban iya mega peturun Abraham, laban Anak Mensia datai ngambika iya ngiga lalu nyelamatka orang ti tesat. Amen. Sebedau kitai enggau dalam agi bejaku ke pasal Zacchaeus, ba ayat satu Jesus lalu datai di Jeriko. Okey. Lebuh bejaku pasal Jeriko kita ingat cerita Joshua. Ya. Ba Jeriko ti kitai meda ba bup Joshua. Ba bup Joshua bagi dua, ditu iya nya Joshua nganjung dua iku pematau menua. Ya. Ngagai kota Jeriko. Kita nemu orang Israel sebedau nya sida nganjung sepuluh iku pematau menua ngagai menua Kanaan. Tang diatu dua iku Ke penudi naan sida ngajung ngagai kota Jeriko. Ya. Tang lebuh aku macha nya tadi, seduai iya tu semina datai lalu terus ngagai siku indu sundal ke benama Rahap. Ba menua Jeriko nya bisi siku indu sundal ke benama Rahap lalu dua iku pengintai tu tadi orang Israel dianjung lalu niki ngagai rumah Nama nya tadi? Rahab. Ya. Jadi bejaku ke kota Jeriko tu kota ti kuat. Ya, kota ti kering. Ti kita meda kota nya tadi mayuh beguna ke duit kena niri negi ke iya. Ya, bahan ti mar-mar. Ya, hari ni sida niri ke menua nya deh. Ngaga kota ti besai nya. Begini ti ungkus ti besai. Nyadi, enggau jaka lain, enggau jaku ti bukai kitai madah, Orang ti bejalaika pengawa ngumpul chukai iya ngiga asil kena niri negi ke kota Jeriko tu nya mayuh pengumpul chukai. Nyadi bisnes ngumpul chukai tu endang udah establish. Ya. Lalu ba menya ba menua Jeriko nya mega mayuh pengawa bisnes. Lalu siti pengawa bisnes ke bisi dia iya nya pengawa pesundalan ya dalam kota nya empu. Tang menua Jeriko tu menua ti ka dirusak. Ya, menua ti ka dirusak. Lalu sekeda orang ti deka dirusak nya of course lah indu ke benama Rahab enggau sida sebilik iya. Okey. Lalu dia pengintai dua iku tu datai lalu tama ngagai rumah tauka bilik Rahab. Nyadi ti dikerindu ke Tuhan Jesus. Taja kota nya nuju pengerusak, taja ruang bilik Rahab tu nuju pengerusak, tang pengasih Allah Taala tu chukup besai. Iya datai ba maya ti tepat ngagai indu siku ti benama Rahab. Ti kitai macha ba Josua bagi dua tu tadi. Ari ni Rahab tu ninga pasal pengawa aja ajih Allah Taala ti besai. Indah ari lebuh orang Israel tu pansut ari menua Ejip ngerangkai ke Tasik Mirah, enti kitai meda dia tadi ba ayat semilan, Josua bagi semilan, satu bagi dua ayat semilan. Ya. Indu ke benama Rahab tu tadi, indu sundal tu tadi udah ninga pasal pengawa ti besai dikereja Allah Taala. Allah Taala orang Israel tu tadi. Iya ninga, iya nemu. Ya, Allah Taala orang Israel ti tadi udah ngelepaska sida ari orang Ejip ti mengerinsa, ya, ari Firaun ti cuba menekan sida iya, ngerangkaika Tasik Mirah, ya, lalu mai sida iya pansut, lalu ngalah kedua iku raja orang Amori. Ya, semua cherita tu ditemu orang indu siku ke benama Rahab, iya nya indu sundal. Iya udah ninga pemanas Tuhan. Iya udah ninga kuasa ajih ti digaga Allah Taala orang Israel tu tadi. Iya nya ba kota Jeriko ke nuju pengerusak. Ya. Nya alai kita macha ba ayat semilan. Lalu bejaku, Aku nemu Tuhan udah meri menua tu ngagai kita. Nyadi, lebuh dua iku pengintai dianjungka ngagai kota Jeriko, tu aja information ti ulih seduai iya. Jaku ti pansut ari indu ti benama Rahap tu. Ya. Aku nemu Tuhan udah meri menua tu ngagai kita. Reti nya tadi, kota Jeriko tu secara rohani nya tadi udah diserahka ngagai orang bansa Israel. Ya. Pengakuan nya ari indu siku tu tadi. Ya. Lalu semua kami ke di menua tu bela takut ke kita magang. Laban kami bisi udah ninga pasal Tuhan ti ya, ti ngerangkaika Tasik Mirah lebuh kita pansut ari menua Ejip. Kami mega bisi udah nanya ninga pasal kita ke munuh Sihon enggau Og, dua iku raja orang Amor di timur Sungai Jordan. Dua iti peristiwa tu dikingatka indu ti benama Rahap. Ya, ba kota Jeriko nya tadi, kota ti besai, kota ti kering, ya. Tang Tuhan udah bejaku. Tu aja information. Sebagai seorang pengintip, chukup ke tu mih information tu. Dibai iya pulai ngagai Joshua. Lebuh iya betemu ngagai Joshua, iya madah meh tu. Ya. Ayat 24. Joshua bagi dua ayat 24. Udah seduai pulai ngagai Joshua, lalu madahka nama utai ti ulih seduai iya lebuh tuai ngereja pengawa nyadi pengintip. Aku, ko seduai iya bejaku, Tuhan sigi amat meri semua menua nya ngagai kitai, enda baka nya mega semua orang di menua nya bela takut magang ka kitai. Wow! Reti ke nya tadi, orang Israel sebedau sida iya nyerang menua Jeriko nya tadi, Tuhan udah meri kepastian, jaminan, nengah kesaksian indu ti benama Rahap, lalu iya madah, Amai, kumpum. Reti ke nya tadi, pengintai tu dianjung kin ninga ngiga confirmation ari mensia, lalu Tuhan nguna Rahap nya tadi meri pengesahan bawa amat menua Kanaan nya, kota Jeriko nya, taja nya besai ngelui agi ari pengering kitai, taja menua nya bedosa, Tuhan bisi tuju, bisi kebuah, ya, bisi juluk ati iya. Iya deka nyelamatka Rahap. Iya mega deka meri semua menua nya ngagai orang bansa Israel. Nya alai kitai meda ba cherita ti dibacha kitai nya tadi, Jesus datai ba Jeriko. Lebuh orang Israel datai ba menua Jeriko, menua nya nuju pengerusak. Lalu lebuh Jesus datai ba menua Jeriko, iya deka betemu enggau siku orang ti benama Sakius. Ya. Laban menua nya kan enda diambi sida iya kan, kota Jeriko nya tadi. Nyadi dia bisi percampuran. Ya. bisi nya orang bansa bukai, lalu bisi mega orang ke bansa bansa Jews, bansa orang Israel diau dia. Nyadi ba menua bansa ba mata orang bansa Jews tu tadi, orang ti pengungut chukai tu tadi, orang ti ngumpul chukai tu tadi endang nadai tempat. Ya. Nya alai, aram kitai pulai baru ngagai Luke bagi 19 ayat satu ngagai semilan. Ya. Kingatka kitai. Tuhan ya lebuh kitai ngiga peneka Tuhan. Ya, lebuh kitai nya tadi bisi utai ti enda pasti dalam kehidupan kitai. Kitai enda nyalah-nyalah baka Joshua ya secara fizikal iya nganjung sepuluh iku lalu dua iku mega meri laporan ti manah. Ya, menua nya memang mayuh munsuh, menua nya memang orang ti besai, menua nya enda ulih ditaluki kitai. Tang, menua nya penuh madu enggau tusu, penuh enggau buah, penuh enggau tanah ti ami. Lalu, lebuh Musa bejaku ngagai 12 iku peturun bansa Israel, menua Batang Jordan tunga ke timur, ya, menua nya deka diempu lalu dibagi ngagai orang bansa Israel. Ya, nyadi ditu kitai meda Jesus datai di Jeriko, tang iya enda bemalam dia. Nyadi di negeri nya bisi siku orang ti benama Sakius. Diatu kitai datai ba siku peribadi ti benama Sakius. Aram kitai mansik ya enggau belubah-lubah ya kitai meda kota Jeriko nya tadi endang amat ya kota nya kering lalu didiri kedegi ngena belanja ti besai ya enggau enggau jaku ti manah menua ti very efficient ngumpul asil chukai ya ti kitai meda ba menua Malaysia tu menua ti pemadu kaya Selangor laban mayuh bisnes kilang dagang asil kutipan paling besai iya nya ari chukai ya ari chukai. Nombor dua nya Pulau Pinang asil kutipan paling besai mega chukai sida iya nadai minyak sida iya nadai utai bukai ari chukai lah asil utama orang ngaga bisnes Enti kitai nyadi orang pembayar chukai, 5,000 pertama kitai kena mayar 1%, 20,000 kedua kitai mayar lima persen. Aku bisi rate nyema. Reti ke nya tadi, chukai tu mendatangkan pendapatan yang lumayan ngagai siti-siti negara. Ya, ti chukai nya diurus ku chukup manah, asil negara nya tadi deka mayuh agi. Baka nya lah. Nyadi ti kitai ka ngayuh mayuh chukai, baik kompeni-kompeni ti besai. Kompeni-kompeni ti besai untung ti ba menua Amerika ni tadi 500 kompeni ti besai. Siti kompeni ulih tebeli ke menua Malaysia. Tesla contoh dia. Ya, ti ngaga kereta terebai. Ya, kereta elektrik. Ya. Pendapatan kompeni tu ulih meli menua Malaysia. Ya. Bayangkan nanti cukai ya. Ya maya cukai ngagai menua nya. Nya bejaku cukai gak tadi. Jadi tu pengawa Zacchaeus tadi. Iya nyadi orang ti ngumpul chukai, ukai semina ngumpul chukai, kepala pengumpul chukai. Lalu Sakius tu mega orang ti kaya. Iya kaya ketegal pengawa iya ngumpul chukai. Baka cherita family, ingat kita? Satu untuk engkau, dua untuk aku, ku iya. Reti nya satu bagi nya untuk perintah, lalu dua bagi ari chukai ke digumpul nya ungkup iya empu. Nya kebuah orang Israel tu enggai meda Sakius. Tengah malam nuan enda mayar chukai, iya datai nganjung boxer, datai nganjung alung. Ya. Oh nuan enda mayar, ku iya. Nuan laun mayar, cas interest berapa faedah iya. Nuan nginjau, ku iya. Bukan nginjau ja, asil nuan ari ti bejual, ku iya. Ya, enti nya orang dagang nya engka besai agi ke cas iya. Lalu genap iku orang ti idup ba menua nya dipegai perintah menua Rome. Sida tu memang orang ti nekan, nekan rayat ngasuh mayar chukai. Laban chukai nya dikena mayar gaji. Ya. Chukai dikena mayar gaji. Nyadi Zakius tu tadi memang dikenggai ke orang lah. Ya. Benci aku meda mua nuan tu Zakius ku orang. Dendam nya sigi bisi ba orang ti pengumpul chukai. Out memang kena reject terus. Ari jauh ninga rita orang dah ngenggai ke iya. Ya. Nyadi Sikius tu siku orang pengawa ti ngumpul chukai. Lalu iya memeras rayat enggau semua orang kelebih agi orang bansa Jews. Indah sampi orang bansa Jews. Oh Tuhan, aku beterima kasih laban aku ukai baka orang ti pengumpul chukai. Udah dimak orang. Ya. Sakius tu tadi nadai puin langsung. Tang lebuh iya ninga Jesus datai ngagai menua nya, menyadi dalam Tuhan Jesus. Nyangka iya enda puas, taja iya mayuh kaya, tang ati iya enda puas. Bisi kekosongan, kekayaan bukanlah segala-galanya amai. Ya, tang enti nadai salah kita kaya tapi chara iya nya tadi nya chara ti salah. Iya ngaya ngaya ke diri empu iya, iya nipu orang. Iya kaya ke diri empu iya, iya ngemediska orang. Iya deka kaya ke diri empu iya, iya ngenusahka orang. Nang amat ari siti segi iya udah ngumpul chukai tu chukup manah nama tu dempu menua Rom nya tadi memang dibayar iya magang tang iya bulih dua kali lipat ari utai ke diasil nya tadi. Ya dasar pembohong dasar penipu ya orang ti ngemediska kitai. Nyadi tu meh orang ke benama Sakius. Satu, iya ukai sebarang orang, kepala pemungkul chukai. Ya, dua ya orang ti pemadu kaya. Tapi ba kitai aku dah gawa ba lembaga asil dia nyadi siti section dia. Ya nadai ga kitai laban kitai ngena sistem ngumpul cukai ne ya. Ya, nadai kita menua kitai orang memeras kitai. Ya. Nyadi tang ba maya tu lain ana polisi dasar orang ngumpul cukai. Nyadi lebuh datai ba menua nya dia iya ninga Jesus deka mansa menua nya. Nyangka dalam kehidupan nya taja aku tu kaya. Taja aku bisi semua utai. Taja aku nya tadi orang nyangka nyaga iya. Ya. Ngintu iya. Ngasuh orang bukai enda ngemedis iya. Nadai nadai siku orang berani negu Zakius. Ya, artinya ia adalah orang golongan elit, ya, golongan jetuan. Wow. Orang ti kaya. Orang ti bisi status. Ya. Orang ti bisi pengaruh. Ba menua nya, iya kan kepala chukai, pengumpul chukai. Ba menua Rom. Lalu iya amat-amat kaya. Wow. Enda ulih diteguk. Ya. Nadai orang mampu menasihat iya. Nadai orang ulih ngemetulka ulah iya. Iya endang amat kaya. Ya. Endang amat kaya. Tang nyelai amai, ba kota Jeriko nya, Jesus datai sekali agi mai pengelepas ngagai Sakius. Iya kepala orang ke pengumpul chukai lalu iya orang ke kaya. Iya nguji meda sapa orang ke benama Jesus tang laban iya kelalu mayuh laban kelalu mayuh laban orang kelalu mayuh iya enda ulih meda Jesus laban iya baruh amat. Satu, iya enda ulih meda Jesus laban mayuh orang. Iya baruh, iya di belakang, iya enda ulih meda Jesus. Ya. Nama utai ti nagang nuan enda ulih meda Jesus pagi tu? Mungkin nya orang bukai. Ya. Mungkin nya tadi nama ku kita keluarga nuan empu orang ti terdekat bisi ba mua nuan ti nagang nuan meda Jesus ba mua sida iya din. Ya. Mungkin nuan idup ngikut bayang-bayangan orang di belakang orang bukai. Semina nitih aja. Ninga rita aja. Zakius ninga rita baka Rahab. Iya ninga rita, oh Jesus tu bisi ngerai ke orang ti sakit. Bisi Jesus tu bisi nyuman ke orang ti ngasuh bata buta enchelak, orang bajung bejalai, orang tabin chelap angat digeraika. Indu ti begetah berapa puluh taun udah digeraika, orang sakit lan sepuluh iku oh sakit lan nya digeraika. Iya ninga cherita nya. Lalu diatu orang ke empu kuasa nya datai ngagai menua iya, datai mansa mua iya, lalu iya enggai ninggalka kesempatan tu betemu enggau orang nya, meda sapa orang nya, ngelama tu semina ninga aja. Tang diatu aku ka meda orang nya. Menyadi dalam Tuhan. Ya, satu halangan nya tadi iya nya orang mayuh. Iya enda ulih meda Jesus. Kedua iya nya fizikal iya tekelalu pandak. Ya. Pengelemi iya empu. Satu mungkin pengelemi iya nya tadi halangan iya nya tadi cabaran iya orang bukai. Ih malu aku lagi. Ya. Datai ke mua. Malu aku lagi ti orang enda nerima aku. Macam utai kelemahan disebabkan oleh orang bukai. Ya, ngasuh kitai nya tadi enda nyambut utai ti disemaya ke Tuhan ngagai pengidup kitai. Orang bukai nyadika alasan ya ngasuh kitai nya tadi enda datai ba enda nerima berekat ti udah disemaya Tuhan ngagai kitai. Ya. Orang bukai nyadika alasan kitai. Oh polis ai perintah enda chukup manah ku kitai. Ya. Peda orang bukai. Oh orang tu enda nulung kitai, orang tu enda ngangkatka kitai. Orang bukai nyadika alasan. Ya. Peda kitai Sakius tadi, orang bukai. Orang mayuh bediri dia menghalang pandangan mata iya. Ngasuh iya enda ulih nyeli, even nyeliahka diri nselit di tengah-tengah iya. Laban iya dibeluk puah laban ke mit lalu iya enda ulih menembusi orang mayuh nya. Tauka itu udah nyadi amalan kitai, tu udah lama utai tu nyadi ba menua kitai. Endang sigi iya baka kitai tu. Ya. Endang ari suba baka tu. Ya. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Halangan ke terama tu iya nya kelompok orang ramai. Ya. Ti nya nyadi halangan nuan, lak ke kitai belajar baka Zakius. Kedua, Zakius nya orang ti pandak physically, iya ukai orang ti sigat, iya ukai orang ti ya ari segi pengelemi tubuh iya empu. Mungkin mung kitai, eh aku tu ukai orang ti pandai, aku semina primary school kini, secondary school, ukai orang ti pelajar tinggi. Aku tu tadi ukai orang ti nemu jaku orang putih. Ngelak ke kita aja ke nemu. Ya, aku tu takut nepan bilun kini, takut bejalai ke menua tasik. Mayuh halangan nya tadi, kelemahan peribadi Sekius nya tadi pandak. Pabila iya pandak, iya enda ulih meda utai ti ngelui agi ari iya nya tadi. Ya. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Tauka ya mungkin pengerai kitai. Wah, nya dah tuai aku tu anak. Ngelak ke kita aja. Ya, enda mampu aku. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Kedua, iya nya pemandak Zacchaeus. Physical iya. Adakah iya fit ya, ngereja pengawa nya. Ya. Tang iya enda ngetu naka nya aja. Kita neruska iya. Nya alai iya lalu belanda dulu ari bala orang mayuh lalu niki sepun kayu. Wow! Haleluya. Haleluya. Iya ukai bejalai. Iya belanda dulu. Amen. Wah, enti orang agi ditu ba batu tujuh, Jesus datai nyangka mansa ba batu sepuluh. Iya dulu ngagai batu sepuluh din nganti din belanda. Amen. Wow. Jesus belanda. Enda nemu nyangka nya orang kaya, nyangka iya malu dipeda orang mayuh betemu enggau Tuhan Jesus. Kita enda nemu. Ya, tang jaku Tuhan iya belanda. Erti nya tadi iya enggau naka ulih berusaha betemu enggau Tuhan Jesus. Amen. Amen. Nama utai nagang kitai? Enti nya orang mayuh, enti nya pengelemi kitai, nama utai ulih dikereja kitai? Kaki tu tadi taja orang ti pandak tadi tegak belanda nah ya. Ya, tachat kaki. Ya, iya belanda dulu. Nama ti ke bisi di, di ba tubuh iya nya, pengering iya. Ya, enti enti ari segi peninggi enda cukup. Ari segi pengering iya belanda. Ya. Engka nya selalu belanda ngagai orang ngumpul cukai. Di lari aku digagai dia lagi aku ada. Ya. Jadi iya teleba belanda baka nya. Jadi iya tegar belanda. Lalu iya belanda lalu niki sepun kayu. Wah. Halangan ketiga bagi Zakius iya terpaksa niki. Mayuh orang tu tadi kitai enda nemu niki pun kayu nya. Niki pun kayu. Nyadi ba ba translation English ni tadi lebuh aku meda kayu ti nya enda sebut nya tadi. Kayu nya licin. Baka orang ke pekit niki pun kayu nya ke licin nya. Just imagine baka nya. Kayu nya licin. Zakius tu pandak. Ti nya pandak jari nya pedih nah ti kayu nya besai pedih mai ke mikap jari nya jari nya pandak. Nyadi cabaran ketiga iya nya kayu iya niki kayu nya. Oh nyangka aku enda nemu laban iya enti kita meda menua nya jarang orang ke niki kayu. Nyangka Zakius tu tadi oh enda kala aku niki kayu tu aku cuba niki aja ketegal Jesus ku iya. Amen. Oh satu pengalaman yang baru ngagai kitai enda kala niki kayu enda kala aku ngereja utai tu tang ketegal Jesus nuan sanggup melakuka nya. Amen. Walaupun nya kayu. Lalu, wow. Menyadi dalam Tuhan. Taja utai nya enda kala dikereja kitai. Tang lebuh kitai ngereja nya ketegal kitai ka betemu enggau Tuhan Jesus. Ketegal kitai ka meda iya. Ketegal kitai ka oh ngelala sapa Jesus nya ke bendar iya. Ti tindakan nya, ti pengalaman nya sesuatu yang baru. Kitai deka meda asil enggau buah iya. Okey. Ngalai iya lalu belanda dulu ari bala mayuh, ayat empat, lalu niki sepun kayu deka meda Jesus ke deka mansa. Ayat nya. Lima, lebuh Jesus datai ba endur nya, iya engkadah lalu bejaku enggau Sakius, Nurun jampat, Sakius, laban aku enda tau enda diau ba rumah nuan sehari tu. Amen! Haleluya! Lebuh Jesus mansa nya, iya malik ngagai ngagai Sakius ba puchuk kayu. Nyangka Sakius nya tadi malu. Engka dipeda belalai ba puchuk kayu ti kitai nyadi orang ke ngasu, orang ke ngipa. Aku agi pemeri sekul, debai menyadi aku ngipa niki ngaga pantar. Nanti babi nya makai timbak ari puchuk kayu. Enda nyamai dugau dia dia diau. Ti engkertiak babi lari lagi. Nganti babi nya datai nyi tengah malam. Ya. Nyadi digaga ke pantar ke ni ke nya nyangka iya dulu awak ke nyamai awak kena labuh. Ya. Tak iya ngipak din. Jesus nemu ati. Dini-dini pen Zacchaeus tu belalai. Au enggai dipeda orang mayuh. Au enggai nyadi tumpuan ngagai orang mayuh. Malu mai tu lagi orang meda aku magang. Ya. Tapi Jesus nemu ati iya. Amin. Lalu Jesus merening ke atas lalu tepeda nurun jampat nuan Zacchaeus ku iya. Nurun jampat. Lebuh Jesus bejaku nurun jampat nuan Zacchaeus. Lebuh nuan Jesus bejaku ngagai kitai pagi tu mega. Nyangka bisi Zacchaeus Zacchaeus secara rohani pagi tu. Respon jampat nuan ngagai jaku Tuhan pagi tu. Wah, amen. Datai jampat nuan ngagai Tuhan Jesus sebedau pengerusak datai. Amen. Kita enda nemu nama utai ke nyadi ke dudi hari. Tuhan meri kita peluang datai ngagai gerija pagi tu. Tuhan madah datai respon jampat ngagai aku. Baka Jesus ke bejaku ngagai Sakius, Sakius nurun jampat laban aku deka makai begulai enggau nuan. Laban aku deka diau nyadi temuai nuan. Wow, Tuhan deka diau ba ati kitai pagi tu secara peribadi. Amen. Wow, peda kitai. Nya alai Zakius lalu beguai-guai nurun lalu gaga ati ngelaluka Jesus. Zakius iya beguai-guai nurun ari nyin. Ya, gaga ati. Ya, nyambut penatai Jesus ba rumah iya. Wow, penatai Jesus ngasuh nuan gaga ati. Ba datai Jesus ngasuh nuan jiwa ti Nama nya tadi enda tenteram nyadi tenteram. Jiwa ti kachau Tuhan menenangkan keadaan nuan. Amen. Ya. Nya alai Zacchaeus lalu beguai-guai nurun lalu gaga ati ngelalu ke Jesus. Semua orang ke meda iya lalu belabuh muat-muat ke sida. Iya nyadi temuai ke orang ke bedosa. Sekali agi, orang mayuh nyadi halangan ngagai iya nyambut penatai Jesus. Uih, iya tu sapa anak nemu iya tu suba. Ha, bisi orang meka nya ke bejaku ngagai kitai. Ha, iya semina nemu mengkritik, iya semina nemu penyalah kitai, iya semina nemu penyai kitai. Tang Jesus enda meda semua nya. Amen. Laban iya datai deka mai penyelamat ngagai kitai. Haleluya. Nyadi, bisi orang ke baka orang bansa tu tadi. Sida mut-mut. Sida iya enda puas ati. Oh, nuan enda layak. Nuan enda qualify. Nuan enda patut bempu utai nya. Nuan enda pantut nerima utai nya. Orang mempersoalkan nuan. Tapi enti Tuhan meri iya ngagai nuan, nadai orang bukai ulih nagang iya. Amen. Ya, nadai orang bukai ulih ketawa ke nuan. Nadai orang bukai ulih ngerampas utai nya ari nuan. Amen. Ti Tuhan amat merkat ke kitai, nyendia utai ti besai ngagai gerija kitai, nadai orang bukai ulih nagang nya nyadi. Amen. Utai nya deka nyadi lengkas, ko iya. Ba maya ti udah diletak ke Tuhan. Okey. Nyadi. Sakius bediri lalu bejaku, ko iya. Okey. Nyadi ayat ke-8. Ya. Tuhan, aku deka meri setengah ari semua reta tengkira aku ngagai orang ke seranta. Lalu enti aku bisi udah ngakal orang, aku deka mulaika utai nya empat kali lipat. Wow. Peda ayat ke-8 tu. Sakius lalu bejaku, Tu ari Sakius empu. Nadai Jesus provoke iya tauka ngansak iya. Tang, iya ngasaika lebuh Jesus tama ba rumah iya, bisi ba rumah iya, iya enda nyala-nyala baka satu bom ti meletup. Ya. Semua utai ti enda disadang nyadi. Ingat kitai lebuh bah banjir besai, ya, tauka tsunami, kering-kering ni rumah nya tadi anchur mih, ya. Nyadi, penatai Jesus ba pengidup Sakius tadi ba ruang bilik Iya seolah-olah baka tsunami ti wah. Tapi ukai ngeruntuh ke, ukai ngerubuh ke, tang muai semua utai ke jai. Amen. Ti iya enda ulih dianyutka enggau ai enda dibasuh enggau nuan ngena water jet nya tadi. Oh, utai ti besai dilakukan Tuhan. Nya betul-betul breakthrough, general cleaning ba pengidup. Ha. Menyadi kitai Sakius. Ya. Jesus datai dia, ati iya gaga lalu iya madah, Ti aku deka aku udah nipu orang. Ya, memang pun dia nipu kan. memang pun dia ngerumpak, memang pun dia mencuri. Lalu iya madah, Aku deka mulaika nya empat kali lipat. Haleluya! Nama utai ke udah dicuri Iblis ari pengidup nuan? Ya. Lebuh nuan datai ngagai Tuhan, ya. Tuhan deka mulaika nya baru ngagai kitai. Ya. Nyadi ba Sakius nya tadi, iya udah enchuri lalu iya ka mulaika utai nya baru ngagai orang ke dichuri iya utai nya. Iya udah ngerumpak, iya lalu madah orang ti merinsa iya deka memberkati iya. Orang ke seranta iya deka memberkati iya. Menyadi dalam Tuhan Jesus ba menua kitai enti bisi orang kaya ti baka Zacchaeus tu, anang ira enti iya datai ngagai CBC. Amen. Wow, tiba-tiba Zacchaeus. Eh, diburu kitai terus. Berarti ni baka orang baka orang uh, nama nya tadi orang Hebrew, orang Jews nya tadi. Oi, anang kitu nuan, gereja tu tuci. Ha. Lak ku tanya enda nyadi lah enti bisi Zacchaeus ti kita ngelala nya Zacchaeus rohani datai ba gereja kitai. Datai ba pengidup nuan secara peribadi kini. Amen. Ba ruang bilik kitai. Ya, kitai takut. Kitai enggai ke iya. Tang pertemuan Jesus enggau Zacchaeus memberkati orang bansa Jews. Amen. Orang ke udah dicuri iya, orang ke seranta, orang ke patu balu, orang ke nadai apai indai, orang ke enda chukup penatai pemisi. Wah, diberkati iya magang-magang magang. Amen. Nadai kurang agi, nadai puang agi. Nadai kekurangan agi, nadai lapar agi. Ya, nama-nama aja keperluan dalam kehidupan dia. Pun nak nemu lah. Kita terjemah ke nya ngagai kehidupan kitai sehari tu. Ya, nama utai ke kurang ba pengidup kitai. Ya. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Lalah iya deka mulai ke dua kali lipat ngagai utai ti udah dicuri iya. Sigius tu pencuri. Ti kena meda oh nya baka iblis ti mencuri berekat ti datai ari Tuhan. Peluang iya dicuri iya, kedamaian ti udah dicuri iya, pengerusak ti udah dicuri iya, pengerai ti udah dicuri iya. Lalu kitai merintahka ya, iblis ti udah mencuri nya mulai ke baru baka Zacchaeus deka mulai ke empat kali lipat. Wow. Lebuh ku tingatka lebuh kita meri ngagai Tuhan. Tuhan deka merekat kitai 30 kali lipat, 60 kali lipat, 100 kali lipat. Aku tingat lebuh ku berunding ke matematik tu. Iya ukai nya enti iya 100 kali lipat nya, enti nya 100 ringgit kita nya bejaku tu. Iya maya 200 nya dua kali lipat. Tang 100 kali lipat tu nyelai enda. Amen. Ha. Ya, nya ari segi percentage nya tadi. Ti mena enti nuan 100 udah lenyau, aku ka meri nuan 200. Nya baru dua kali lipat. Enti iya 30 kali lipat deh, 60 kali lipat, 100 kali lipat deh. Wow. Lebuh ke meda duit, oh, baka nya Tuhan deka mulai ke berkat nya ngagai kitai. Ya. Ukai semina nya aja ari segi kehidupan kitai. Ya, ministry kitai, ruang bilik kitai. Bansa enggau menua kitai, ba gerija kitai. Ku pechaya, dua taun tu udah lenyau kitai ngasaika kitai nadai kebebasan nyembah Tuhan. Tang puji Tuhan bisi platform disediaka Tuhan, kitai setia ngena platform online nya tang lebuh kitai datai ba physical tu, Tuhan deka mai nya belipat kali ganda. Amen. Wow, empat kali lipat penyampau kitai maya diatu empat kali lipat. Berunding ne pastor. Bala ketuai. Empat kali lipat pemesai CBC tu. Aku mansa driving ngagai nama nya Blessed Church. Peda ko semua bangunan ti kusung semua udah tinggi magang ari the present one diatu. Kita meda wah besai. Wow. Enda ke kita ngining orang. Ha? Kita bisi cara kita empu Tuhan bekerja. Amen. Tang aku percaya generasi kitai iya nya generasi ti nerima empat kali lipat. Ya, 30 kali lipat, 60 kali lipat, 100 kali lipat. Haleluya. Ketegal kitai ke bisi ditu setia melakukan utai ti diberi Tuhan ngagai kitai. Okey, enda panjai da pengujung iya tu peda. Ayat kesembilan. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Sehari tu pengelepas udah datai ba rumah tu laban iya mega peturun Abraham. Sehari tu Jesus datai ba rumah Sakeus. Pengelepas datai ba rumah Sakius. Pengelepas datai ba rumah nuan. Amen. Ya. Anak ku nanya, Daddy nama reti severe? Ku ya. Pengelepas mih jaku Iban ku. Juruselamat. Ya. Lebuh Juruselamat datai ba pengidup nuan secara peribadi, nya alai aku madah tadi iya enda nyalah-nyalah baka tsunami ti ngaga general cleaning utai ti enda ulih dikereja mensia, utai ti enda ulih diaduka mensia, utai ti enda ulih diadu enggau pengelandik mensia, utai ke enda ulih diadu enggau penemu mensia, utai nya ulih digaga Allah Taala mega. Amen. Wow. Laban Jesus datai ba rumah Sakius tu madah. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Sehari tu pengelepas udah datai ba rumah tu laban iya mega peturun Abraham. Laban Anak Mensia datai ngambika iya ngiga lalu nyelamatka orang ke tesat. Ketegal Jesus datai ba pengidup Sakius, ya, lalu semua pengelemi iya, semua tubuh iya ti pandak nya, Semua orang ti nagang ngelingi iya nya tadi ngasuh iya enda meda Jesus. Semua nya dialahka magang. Semua nya mampu diatasi iya magang. Lalu diatu iya betunga mua enggau Tuhan Jesus. Lalu diatu Juruselamat nya meri impak ti amat-amat besai ba pengidup iya. Haleluya! Nyadi ti nuan ngelaluka Jesus datai ngagai pengidup nuan secara peribadi pagi tu. Ya, ti ngelama tu nuan semina ninga iya aja, tang pagi tu nuan ngangauka iya. Iya madah, Datai ngagai aku, kita ti ngema ma ti berat. Datai ngagai aku, kita ti, oh, irau ati. Datai ngagai aku, kita ti tusah ati. Datai ngagai aku, kita ti mayuh amai utai ti berat enda ulih dema kita. Pagi tu, Jesus datai ngagai pengidup kitai. Datai ngagai iya. Ya, kitai deka meda pengidup ti baka pengidup Sakius. Siku orang ti enda diterima. Siku orang ti jai. Siku orang ti enda ulih ngubah pengidup iya secara peribadi. Taja pengaya enggau pengeraja ngelingi iya belimpah-limpah, tang nadai siti utai nya ngemuaska ati iya. Tang semina Jesus aja ulih. Ya, pagi tu Juruselamat datai ngagai pengidup kitai secara peribadi. Amen. Iya meri damai sejahtera. Iya meri pengaga. Iya meri pemenang ngagai nuan ngalahka semua utai. Nyadi dalam Tuhan. Nya alai kingat, pengerusak deka datai ngagai Jeriko. Tang dua iku pengintai datai nyelamatka keluarga Rahap. Ya. Lalu pengerusak mega tau datai ngagai Sakius enti iya enda ninga sapa Jesus. Tang maya nya Jesus datai ngiga Sakius. Ya. Jesus datai ngiga kitai. Genap iku bedus ti lenyau taja siku pen Jesus deka ngiga iya sampai kita iya betemu utai nya. Haleluya. Aku nyerah tu ulih ku pastor ngagai pastor. Aram kita bediri. Ya. Lalu ke tempres Amen. Lebuh kitai bediri, kitai belemati ke leka leka jaku ajal pagi tu. Bejaku ke pasal pengidup Sakius. Siti utai ke dipeda kitai ba pengidup Sakius, nombor satu iya aus. Iya aus ingin deka meda Jesus. Walaupun mayuh penghalang, iya pandak orang mayuh. Tang nama utai dipeda kita dia, iya aus. Nama utai dipelajar kitai pagi tu? Awakka kitai aus baka Sakius. Aus datai ngagai Tuhan Jesus. Nama agi utai dipeda kitai ba Sakius? Iya chukup andal. Iya chukup andal lebuh Tuhan Jesus nyebut, Aku deka datai ngagai rumah nuan. Aku deka makai sejalai enggau nuan. Peratika leka jaku dua iti tu. Nombor satu iya aus tadi. Dalam pengawa sia nya iya muka pintu ati iya ngagai Tuhan Jesus. Lebuh kita meda leka jaku makai sejalai tu disebut mega ba pemandang. Lebuh kitai muka pintu ati kitai. Iya makai sejalai enggau kitai. So nama utai ke diajar Tuhan ngagai kitai pagi tu? Awakka kitai muka pintu ati kitai. Enggau penuh pengandal, andal ke utai ti disebut Allah Taala. Lebuh Iya nyebut, Aku deka begulai enggau nuan, Aku deka makai sejalai enggau nuan, reti leka jaku nya Iya deka enggau kitai tiap hari. Iya endang amat deka enggau kitai tiap hari. Nama agi ti dipeda kitai dia? Lalu leka jaku ti disebut pastor tadi, lebuh Tuhan leka jaku Tuhan datai, nya baka tsunami ngupas pengidup kitai. Jaku Tuhan Jesus nya ngupas pengidup Zacchaeus. Iya ti mayuh ngereja penyalah, iya ti mayuh ngereja ulah, iya ti ngerumpak orang, iya iya ti ngambi lebih chukai ari orang. Tang lebuh leka jaku pengamat nya datai ngagai iya, nya ti ngupas pengidup iya. Awakka leka jaku pengamat leka jaku pengamat datai ngagai kitai pagi tu, jaku Tuhan madah, lebuh kitai nemu pengamat, pengamat ngelepaska kitai. Awakka pengidup ti lama nadai agi ngikat kitai, nadai agi nekul nanggul kitai. Awakka leka jaku nya nang ngupas pengidup kitai. Tang anang mega kitai baka orang ti mayuh. Sebut, anang baka orang ti mayuh. Lebuh orang ti baka Sekaius nya betobat, orang ti mayuh nama ti pengawa sida iya mutap, mutap, mutap nama, nama kebuah Jesus nya enggau orang ti bedosa nya? Kati enda nemu orang ti bedosa nya? Kadang-kadang lebuh kitai nemu orang ti baka Sekaius nerima Tuhan, datai ngagai Tuhan, kitai ti nyadika penekul. Anang nyadika penekul ngagai orang ti baka Sekaius nya. Hari tiga tu tadi, ya hari tiga tu tadi aku meda live enggau kita laban maya nya aku batuk enda ulih enggau. Tuhan bejaku, aku ninga lebuh Glenn besampi. Si Tuhan asuh prodigal son nuan datai. Asuh orang ti ninggalka nuan datai ngagai nuan. Asuh sida nya nerima lalu ngaku nuan. Kadang-kadang menyadi dalam Tuhan. Kati ti enti orang majoriti datai ngagai kitai? Ada ke kita nikup ke pintu sapa nya? Ada ke kitai nikup pintu gerija ngasuh si anang nagang sida nya datai? Tuhan deka ngelawa tiap iku orang nyengkaum orang ti baka Zacchaeus, nyengkaum orang ti majoriti, nyengkaum setiap orang. Tang awak ke kitai anang nyadika baka orang mayuh ti disebut dia, sida iya mutap lebuh Zacchaeus datai ngagai Tuhan. Anang nyadika penekul baka orang mayuh. Tang awak ke kitai nyebut, Tuhan terima kasih ke Zacchaeus. Tuhan terima kasih ke orang ke baka nya. Perintah nuan disebut Tuhan Jesus baka tu. Nama kebuah Tuhan Jesus datai? Iya baka dutul. Dutul ngerai ke orang ti sakit. Sakit baka Zacchaeus. Pagi tu, dua iti deka dipeda kitai. Awakka kitai aus, lapal, penuh pengandal. Nombor dua, lebuh orang ti baka Zacchaeus nya datai, anang nagang iya. Anang mutap. Never slam your door. Anang sekali nikup ka pintu kitai. Gereja kitai lalu nagang orang nya datai. Kitai nyebut Tuhan terima kasih. Perati ke jaku ti penudi endal Zacchaeus mega peturun Abraham. Orang ti ka datai ngagai perintah Allah Taala mega peturun Abraham. Laban tiap iku orang ti arap bisi pengarap nya mah peturun Abraham. Arap ka Tuhan Jesus. Awak ka pagi tu dua iti pengamat tu datai ngagai kitai. Mesej tu chukup beguna. Nama kebuah tu taun kitai ngetau? Tu taun kitai ngetau. Tuhan muka pintu serega, muka nekung mayuh ati datai ngagai Iya. Haleluya. Thank you Jesus. Buka hatiku Tuhan, buka mata hatiku, ku ka meda Nuan. Ku ka meda Nuan. Buka mata atiku Tuhan, buka mata atiku, ku ka meda Nuan. Ku ka meda Nuan. Buka mata hatiku ya Tuhan. Buka mata hatiku Tuhan. Buka mata hatiku. Ku ka meda Nuan. Ku ka meda Nuan. Peda Nuan ditinggikan, Mancar dalam mulia Nuan. Tuangka kuasa kasih Nuan, Ku belagu kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus, kudus. Kudus, Awakka ati kami meda Nuan, Tuhan. Awakka pengidup kami amat aus deka meda kekudusan Nuan, Tuhan. Indah pagi tu ba message pagi tu Tuhan Jesus. Awakka kami baka Zacchaeus Tuhan. Aus lapal ingin deka ngasai ke nuan. Lalu ngagai tiap iku orang ti aus ingin datai ngagai nuan. Pengeran ati sida iya enda lebu. Pengaus ati sida iya enda lebu. Tiap iku orang ti datai ngagai Tuhan, Tuhan madah iya datai lalu begulai sejalai enggau kitai. Makai sejalai enggau kitai. Enda ngelengka, enda ninggal. Kita nemu pengidup diri empu. Enti kita ngasai Tuhan aku aus ke nuan pagi tu Tuhan. Aku lapal aku deka ngasai ke nuan. Uji diri ke jari ku ka besampi. Haleluya Tuhan nuan meda ati jari nya Tuhan. Tuhan nuan meda ati tiap lebih agi ati tiap iku bala anak nuan ti aus ke nuan pagi tu Tuhan. Awak ke ati kami baka Zacchaeus nya Tuhan. Oh lebuh kami madah ke Tuhan Jesus datai ngagai pengidup aku. Oh, Zacchaeus belanda, Zacchaeus belanda, Tuhan. Oh, awak kati kami belanda datai ngagai nuan. Jesus lawa anak nuan pagi tu, urapan baru datai ngagai anak nuan pagi tu, Tuhan. Roh Kudus, Roh Kudus, oh Roh Kudus, come in a fresh new way. Oh, datai secara baru pagi tu. Datai secara baru pagi tu baka ai ti mengalir, baka sungai ti mengalir. Come Holy Spirit right now. Datai Roh Kudus pagi tu. Datai mengalir. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Datai Roh Kudus. Penuh ke ati kami. Penuh ke ati kami. Oh, haleluya. Baka haleluya. Thank you Lord. Amen. Jesus mulai hari dia tu Tuhan. Bepuan hari dia tu Tuhan Jesus. Kami ngasai kehadiran Nuan. Nuan ti makai sejalai begulai enggau kami. Nya semak jaku Nuan. Nuan nak ngelengka, Nuan nak ninggal ke kami Tuhan. Oh Nuan mengkang enggau kami. Oh bayak kami di rumah tauka di tanah, bayak ke kami bekerja tauka ba kerita, Nuan begulai enggau kami. Oh bayak ke nya malam tauka siang, Nuan begulai enggau kami. Oh baka jaku Nuan ngagai Zacchaeus. Oh Zacchaeus mah peturun Abraham. Kitai peturun Abraham. Oh ulih pengarap kitai, kitai peturun Abraham. Nama utai ke diberkat Tuhan ngagai Abraham deka diberkat iya ngagai pengidup nuan. Nama utai ke dijanjika iya ngagai Abraham deka dijanjika iya ngagai pengidup nuan. Oh haleluya, berkat ti belimpah ti disebut iya. ba bup Galatia, oh ti disemaya ke iya, nama utai ke diberekat iya disemaya ke iya nengah ngagai Abraham, nya disemaya ke iya, nya diberekat ke iya ngagai pengidup nuan. Sambut nya pagi tu. Sambut nya pagi tu. Sambut nya pengamat tu pagi tu. Pegai pengamat pagi tu. Jaku Tuhan madah enti kitai nemu pengamat, pengamat ngelepaska kitai. Pegai pengamat tu. Yes, nuan peturun Abraham. Tiap iku kitai ti bisi pengarap kitai peturun Abraham. Pegai, pegai, pegai. Jesus kami megai semaya nya. Jesus kami nyambut semaya nya pagi tu Tuhan. Oh terima kasih. Tiap iku kami ti arap ke nuan. Kami tu iya nya peturun Abraham. Lalu nama utai ke semaya ke nuan ngagai Abraham deka dempu kami. Indah pemulai kami ari endur tu Tuhan. Jesus berkat nuan belimpah terus datai ngagai kami. Curahka berkat nuan ngagai kami Tuhan. Seliahka kami ari utai ti tau nganu, tau nekul, tau nanggul pengidup kami. Seliahka kami ari nya, Tuhan. Lalu awakka, awakka utai ti iya nya semaya ti belimpah nya, pengidup ti meruan ti disemayaka Nuan, terus enggau tiap iku kami. Indah udah tu lagi, Tuhan, kami deka ngenjukka piring pemeri. Awakka kami ngenjukka piring pemeri nya baka pengidup Zakaius ti meri bekelimpahan laban Zakaius ditegu ulih Tuhan. Perubahan pengidup iya ari iya ti ngerumpak diatu iya orang ti pemeri. Awakka kami dikena Nuan nyadi orang ti pemeri ngagai Perintah Nuan. Berekat tiap iku kami. Lalu lebuh kami meri jaku Nuan madah Nuan deka meri belipat ganda. Jesus, nama utai ke ditanam kami, Jesus Nuan kami deka ngetau enggau belipat ganda. Indah seratus kali lipat. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan. Awakka kami amat-amat. Bepegai ba jaku Nuan. Berkat tiap iku kami Tuhan, berkat tiap iku bala ti meri pindah pemulai kami ari endur tu, Nuan merekat tiap iku kami mega Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Lalu chara kitai meri iya mua ke kiba tu kitai agi agi baka selama nengah belakang dedin. Okey uh, lalu mua ke kanan aku tu, mua ke kanan aku tu iya nya mua ke mua ke kanan tu mega bisi tak Tangguh siti enda din. Okey, lalu bala ti ka meri online, okey, online uh, nya uh, Maybank uh, Maybank kitai, account Maybank kitai. Okey, uh, ba Maybank lalu kitai ulih meri online. So uh, Tuhan berkat kitai semua sebedau kitai mulai kerimpu ku ka besampi. Tuhan Jesus, nuan terus enggau kami. Nuan terus uh, nyaga nguta kami lalu merekat Berkat pemulai kami ari endur tu Tuhan Jesus. Awakka pemaik Tuhan terus enggau tiap iku kitai, pengelikun Tuhan terus enggau tiap iku kitai. Tuhan merekat. Amen.